Bienvenue dans cette découverte exceptionnelle. Aujourd'hui, je vous emmène explorer une maison qui n'existe qu'en un seul exemplaire, conçue dans les années 70 par un créateur visionnaire, une œuvre d'architecture moderne, audacieuse et intemporelle, une sculpture habitée, posée au cœur de la nature. Installez-vous confortablement et laissez-vous guider. L'histoire d'une vision. Nous sommes dans les années 1970. À cette époque, l'architecture se libère des codes traditionnels. Les créateurs cherchent à imaginer l'habitat du futur, plus fluide, plus ouvert, plus proche de la nature. C'est dans ce contexte qu'un designer français, inspiré par les formes organiques et l'avant-garde internationale, imagine cette maison. Une habitation qui ne ressemble à aucune autre. Des courbes extérieures enveloppantes, des volumes géométriques inattendus, des espaces qui jouent avec la lumière et les ombres. Il ne veut pas créer simplement une maison, mais une expérience.